Varsti on jõulud käes ja maas pole lumeraasugi ja vaevalt seda seal taevaski nii väga on. Kui nii edasi läheb, siis tuleb vägagi kuratele kummikud osta. Oi, memm, sina nii rõõm. No taadikene, mis sa torised, taadike? Ei, ma ei torise siin midagi, tead, rääkisin kõva häälega, siis saan ise ka aru. Kummikud on ikka ju nii kallid, mida väiksem kummik, seda kallim on. Ja on küll. No mis sa muretsed, taadikene, ära muretse. Küll see lumi maha tuleb, juulis sajab maha, kui neid tuleb. Ja ega lastel jõulud tulemata ja sellepärast, et lumeveskid ei jahvata. Memm, ostame mõne numbri suuremad kummikud, siis saab järgmisel aastal ka läbi. Mõistlik mees, toodud, mõistlik mees olete. See tead, mulle tuli see meelde. Sa mäletad, mis aastas see oli? 1800. Ei, ma ei mäleta. Oi, meil me noored mäletad. Oi, oli üks ilus lugu, oi, kui ilus lugu. Mul olid ilusad kummikud. Ei, kummikuid ei olnud, sellel ei olnud kummikuid. Nad jaoks oli nuppudes. Kuule, sa Rotti ei mängi, siis oli noor. Mina olin ikka ilusad kummikud. Oli ilus lugu, ei tule meelde, tuletame meelde. Oh, sõbrad, ta viskas meid ära, ta ei taha meid enam. Ma olen nii õnnetu. Ära nuta, Laura, küll me hakkama saame. Oleme ju neljakesi. Tsirp. Mida mu varglasega nad kuulma peavad? On see udupasul või hädapasul? Kulla varglase preili, me pole mingid pasunad. Meie oleme 4 kurva nuppu. Mina olen Martin ja tema on minu vend Gregor ja nemad on minu õed Laura ja Meri. Tsirp. Ja mis asja teie siin kallid pühade ajal nii kurvaks teed? Kõhtled pilli või? Meie hädad algasid juba suvel. Meie väike perenaine Kätlin sai ema käest kingituseks barbinuku. Isa kinkis talle kinni, tädi tõi roosa poni, onu kinkis roosa maastikauto, teist ema roosa mööbli ja siis tõi jõuluvana Kätlinile säärase piraka roosa Barbi maja. Kätlin ei mänginud enam üldse meiega. Seda roosa kraami kogunes kole palju. Meil ei jätkunudki enam mängunurgas ruumi. Ega me hästi kõlvanudki sinna roosa ilu sisse. Me olime ju nii teistmoodi kodu kaotud. Meie vedelesime kolikambri tagumises nurgas. Siis hakkas tema ema koristama. Ta küsis Kätlinilt, kas ta meiega ka veel mängib. Kätlin ütles, et ei mängi ja siis me oleme ära ja siin me nüüd oleme ära visatud nagu banaanikoored või jäätispaber. Ometi olime talle kunagi kõige kallimad. Tsirp. Kole lugu, kohe hakkab lörtsi sadama. Vetite läbi ja lähete kopitama. Te olete ju katsust. Võtaks teid katuseprakku oma pessa, aga te vist ei mahu sinna. Hei, varglased, mida head paremati jagatakse? Jäta mulle ka. Õhtus triks, pole siin juustu, pole siin vorsti, ega vorsti näo kribalatki. 4 kurba katsunuku ainult. Joo, Sirtsu! See on ju tore. Mul pojukesed ammu ootavad pesas sähhetusi. Kuulge, sõbrad, ega hakatakse jälle mängima. Narrikesed, kes siin rääkis mängimisest? Ma kisun teid lõhkjadel pojukesed sooja magamispoa. Seda sa ei tohi, vargased
enam ei taha. Uskumatu, nad on ju nii õnnud. Mul tuli hea mõte, siin ümber nurga taga asub üks mänguasja pood. Võite julgelt mõnes riiulis tollituda. Järgnege mulle, sõbrakesed. Ma kuulsin, et meile tulevad külalised 4 hüljatud nukku. Oleme siis viisakad ja sõbralikud. Tere õhtust, nukurahvas! Tere, Kiisu-Miisu! Astu sisse käpi soojendama. Ja nina soojendama. Kõrvu soojendama. Saba soojendama. Ega ma sooja pärast tulnud. Siin on 4 hüljatud nukku, keda keegi enam ei taha. Pakkuge neile mõnes riiulist allakorterit. Ja vaesedki. Sul on nina must, sul on seib valge. Armas aeg, kui koledad ja räpased teie riided on ja juuksed kõik puhasassis. Näod mustad, nagu oleksid prügikastis istunud. Peseme teid puhtaks. Meil peaks siin kusagil kalbi sees nukuriideid olema. Ja kammime kah. Enam nukukesed te olete. Ostjad tuleb, olge nüüd kõik vakka. Liina, Liisa. Jaa, ema. Läheme linna peale jalutama. Oh, kui ime ilus siin on. Mulle tuleb üks laul lapsepõlvest meelde. Pere võinud tuleb, kust on juba, rahus maja, vaikne iga tuba, tipp-tapp, tipa-tapa, tipp-tapp, tipp-tapp. Vaadake tüdrukud, mänguasja pood, astume sisse. Näidake, mida te enesele kingituseks soovisite. Vaata, ema, kui toredam nukukesed. Oled sa kindel, et see just teid soovib? Muidugi, nad on kõige armsamad. Paistab, nagu tahaksin just nendega sõbraks saada. Hea küll, laseme nad siis ära pakkida ja viime koju. Ma lõin poissi ära. Ma lähen nii korraldisse. Tüpipoiss ja mis siin siis kirjutatakse ka? Memm, kuule memm, kas sa kujutad ette? Nad tahavad vana ja jõulusid pidama hakata ja päkapikkudel seal kohta ei ole. Mis sa ajan, kuidas ei ole taad? Loe uuesti. No kuula, väga lihtne kuula. Vana ja jõulude ajal tuuakse tuppa õled ja kingitusi jagab sokk. Oota, mis sokk? Ma olen korda tuugavad siin oli, mul on veel pisipäkaleju, sokid, kudamatad, mis sokk? No, mis sokk? No aga sa ei saa ka millestki aru. See ei ole see sokk. See ei ole sokk-soki-sokki, vaid see on sokk-soku-sokku. No mis? See jõulusokk, see sarvedega ja see, mis mökitab. Mis sa kui õune, millestki ei saa aru? Ma küll. Aga kommil hakkab sussisse panema. Millal me piiluma läheme? Millal me kingitusi pakkima hakkame? Kuule, rahu, lapsed, mitte niimoodi korraga, kui nad on ikka tormad, nad tahavad sinusse. Ja minusse. Nii oleme nüüd tasa ja kuulame ilusat päkapiku luuletust. Päkapikk on ähmi täis, keegi koputamas käis. Öösel tema akna taga, kui ta magusasti magas.
kes see võis küll olla seal. murrab päkaapik nüüd pead, piilub vargsi aknast välja, äkki tuulepoiss teeb nalja. siis näeb päkaapiku mees, et tal kommid sussi sees. ta kohe kõigest aru saab ning ise rõõmsalt hüüatab. kes küll seda enne näinud, mul on päkaapikud käinud. volikogus päkaapik, kes polnud uudishimulik, ei luuranud vastu akna taga ja magas pahanduselt maha. päkaapiku töö, kas tead, on hoida lastel silma peal, et lapsed, kes on olnud tublid, saaksid jõuluvanalt kingitusi. ja siis väike päkapikk, kes polnud uudishimulik, sai jõuluvanalt pragada, jõuad hiljem magada. Pisikene päkapikk tatsab teie akna all, müts tal ülearu pikk, kaelas punakirju sall, poetab teie sussi sisse jõulurõõmu, jõulurahu, šokolaadikohvek sinna juurde ära mahub. täna hommikul me miisul oli kaval nägu peas. mul on tunne, tal on infot, mida meie veel ei tea. kiikab vargsi akna poole, vaikselt murre võbistab. mesi magusasti njäub, njäu, miskit südamel on tal. kui siis aknalauad sussist mandariinid leiame, taipame, miks meie miisu nõnda salapärane. meil on päkapikud käinud, tundub, miisu on neid näinud. päkapikul tekkis mõte luua oma ettevõte, selline, mis toodaks komme igal aastal mitmeid tonne. kärmelt käis ja üles kääris, veidi paberitki määris, ostis kokku suhkrut kama, hakkas hooneid ehitama. teised päkapikudki said peareklaamipaberi, kus teavitati uuest firmast. kirjas olid tootehinnad, nad ainult kehitasid õlgu, sest osta nad ei tahtnud võlgu. ja milleks üldse osta komme, kui jõuluvanal on neid tonne. armsad naabrid, kas te ajalehte olete lugenud? just jõudsin pilgu peale visata, sa ei kujuta ette, niisugust totrust nad kirjutavad. Nad tahavad jõuluvana aegseks muuta. no totrus on selle kohta küll väga leebe sõna, see on lausa sigadus, mis siin kirjas on. kuule, oota, mis me siis nüüd teeme? no ma ei tea, meil kodus kõik nutavad, keegi mitte midagi välja ei paku, no mina ei tea. me peame nüüd siin ka maha istuma. ma istun ka siia teie. Istume kõigepealt ja istume maha. me peame plaani pidama. jah, me peame ühe hea plaani välja mõtlema. mina lähen välismaale vahetuspäkapikuks. olen seda ammu tahtnud. Välismaale? organiseerivad seda, see on selline projekt. kuhu sa siis lähed? ikka Soomemaale, seal kus päkapikkude põliskodu. saan oma juurde, mis on tuluräigikeelse all sügaval maa sees. kas meil siin juuri ei olegi? siin ei saagi ju mingeid juuri olla, kui aasta aeg kogu aeg vahetuvad ja lund ootab kui kuu varjutust. issand juba, mis me nüüd jääme töötuks? peame ikka plaani maha pidama. kuulake, mis ajalehes kirjutatakse jälle selle vana ja jõulude kohta. kuulame jah, vana ja jõulud, sussid korjatakse püügilt ära. kuuskede asemel on viljavitt. viljavitt, tuppa tuuakse põhk. lapsed on kõik head. lapsed on head. ei, nad ei pea päkapikkude vägivalda kartma. kas sa saad aru? ja jõuluvana asemel jagab kingitusi
ja kellelgi pole vaja ju sussi sisse ka midagi viia. Issakene küll. Juba. Kuidas me seda jõuluvanale ütleme? Kuidas me seda talle ütleme? Ütle nüüd. Meie läheme ja ütleme. Oota, kas sa saad ega niimoodi tormata ega juba lisasse. Tohi niimoodi vanamees graveerida. Issand jumal, kas sa mäletad taat, mis eelmine aasta juhtus või? Ei mäletagi. 3 töö tegi jõulumees ära. Pärast oli ju, stressis oli ju. Dressid olid. No dressid olid muidugi ka, aga stressis oli. Haigus on hea. Ei tohi traumeerida. Tuleb niimoodi tasakis. Sa ei vist siiamaani magab siin lehtükleb. Ei no magab, muidugi magab. Ma ütlen, tuleb ettevaatlikult niimoodi tipp-tapp üles ajada. Vaikselt tantsuga. Ja Loodake nüüd kullakesed, see ei lähe mitte. Jõulutäär käib ka jõuluvana ja jaanivana ei ole olemas. Minu proua elus midagi ümberõppes, elukestvast õppes. See tähendab seda, et terve elu õpitakse. Päkapikud elavad mitust aastat. See tähendab, et tervesi mitust aastat tuleb õppida. Mina küll seda ei suuda. Mina ka mitte. Alles said eksamid tehtud. Vist 23 aastat tagasi. Juba jälle tuusima. Ega meil pääsu pole. Siin pakutakse väga head koolitust. Vana ajal jõulud kohe meile loodud. Vähemalt ei jää me tööta. Oi, kas kõik saavad minna sinna koolitusele? Kas see minu vanustele ka on? Mulle tundub, et saad küll. Ja meil saab ka. Ja Tõtu ka. Siin on kirjas põlvkondade vaheline side ja täiskasvanu koolitus. Mis tähendabki, et kõik on ühes koolis. Saab kooli. Oi, kui tore! Oot, mis see nüüd tähendab siis? Kuule selge see. Nüüd lapsed pessu ja puhas pesu selga kõik kooli. Miksel päkapikul oli südames üks soov luua oma sõpradest üks vahva laulukoor. Kutsus kokku kõiki, kes veidi laulda mõistsid, rõõmsalt harjutama hakkasid nad kõik siis. Ka neil, kel anne puudus, ei lasknud norutada, sees laulukooris nemadki said kaasa jorutada. Ühe päkapikku saadan su akna taha,
palju armastust ja rõõmu jätab sulle maha. Peoga puistab edugi ja kammaluga õnne soovib, et sul hinges oleks selge jõulutunne. Üks väike armas päkapikk vormib piparkooke, teine väike päkapikk segab jõulujooke, kolmas väike päkapikk pakib mandariine, neljas üles kirjutab, kuhu me need viime. Viies väike päkapikk korjab komme kokku, kuues väike päkapikk teeb kõrtest jõulusokku. Seitsmes väike päkapikk pakib kingipakke. Kaheksas on veidi laisk, vahib lihtsalt lakke. Üheksas teeb õmblustööd, paikab taadi kuulbe. 10 linde armastab, seob jõuluvihke puulme. Nad usinasti teevad tööd, et jõulud saaksid tulla. Ja kui on valmis saanud kõik, eks siis nad rõõmsalt hulla. Väike päkapikk on hädas, mandariin on täitsa mäda. Sellist asja küll ei saa lapsele ju kinkida, koju minna pole aega. Tuleks kauplusesse kaeda, aga kas nii vastu ööd müüjad üldse teevad tööd? Päkapikud murelikult akna taga kaevad, jõuludeni pole jäänud enam palju aega. Õues ent on porine ja sajab aina vihma, päkapikud kuidagi ei välja minna tihka. Aga lapsed ootavad maiustusi juba, ise viisakad ja viksid, koristatud tuba, kes küll päkapikud välja aitaks sellest ummikust. Neil vaja oleks viia vihmakepp ja kummikud. Südame, mis soojaks tekib ilus jõulutunne. Reemsaid pühi neilegi, keda veel ei tunne. Häid jõule! Üks päkapikk on kiirutamas teed, oma hugi ümber teed. Ta sõbralik on naeratus, ta sõbralik on meel. See päkapikk on siia teed. O jõulukuu, mis ära saab ja jõululaul, meie südant rõõmustab. O päkapikk, mis viibib teel, sa jõuluteed. Üks päkapikk on laste juurde teed, on laste juurde teed, oma hugi juurde teed. Nad varus palju üllatusi kingikotti sees, nad üllatused kooti sees. O jõulukuu, mis ära saab ja jõululaul, meie südant rõõmustab. O päkapikk, mis viibib teel, sa jõuluteed. Üks päkapikk on kiirutamas teed, oma hugi juurde teed. Ta sõbralik on naeratus, ta sõbralik on meel. See päkapikk on siia teed, see päkapikk on siia teed. Tervist, tere tulemast meie kooli. Palun tulge. Saame üksteisega tuttavaks. Kuuleme, mis õpetaja räägib, jah? No, enne tutvumisringiga peame reeglid selgeks tegema ja reeglid on number 1. Kui mina räägin, on teised vait. Kui mina räägin, siis teised kõik kuulavad. Reegel number 3. Kui mina ei räägi, siis ei räägi mitte keegi. Number 4. Päkapikk räägib ainult eksamil ja ka mitte siis, vaid teeb testi ja tulemused saab e-koolist teada. Reegel number 5. Küsimus
küsimusi võite esitada abiõpetajale siis, kui mina ei räägi. Palun saame tuttavaks. Sander, Aivar, Abel, Tambet, Andre, Maria, Gregor, Ketlin, Andra-Maria. Aitäh, näete, nüüd olemegi tuttavad ja enne esimest kohvipausi väike teema, vana aja kalender. Kuidas saavad jõulud tulla, kui lundki pole maas? Mida pehmem detsember, seda soojem juuni. Kui hani jõuluajal kori peal, siis jüripäeval jää peal. Palun jääda küsimustega teema piiridesse ikkagi. Vanal ajal olid kuudel teised nimed ja mõnel kuul lausa mitu nime. Jaanuar, Määrikuu, helmekuu, veebruar, hundikuu, vastukuu, märts, paastukuu, aprill, tülikuu, pahlakuu, mai, lehekuu, õiekuu, millikuu, juuni, jaanikuu, juuli, heinakuu, jaagupikuu, august, lõikusekuu, põimukuu, rukkikuu, leivakuu, oktoober, viinakuu, rehekuu, november, talvekuu, hingekuu, detsember. jõulukuu, talviste pühade kuu. No näete, kui palju te täna teada saite, aga veel enne jõule oli veel rahvakalendripäevi. 2. november, hingedepäev, 25. november, kadripäev, 10. november, mardipäev. Näete, kui palju te teada olete täna saanud. Ja mõelge nüüd, et kuidas tänapäeva päkapikk üldse kujutab ette elu ilma internetita, televiisorita, iPhone'ideta. Kujutate te ette? Siis lauldi ja mängiti. Jõulude ajal mängiti jõulumänge, aga võib-olla näitame mõningased ette. Ja oli kõigepealt soola kaalumine. No kus sul olles raske sool, annab alles tõsta. Ja muidugi vägikaikavedu. No tulge 2 kaari. Ja võitis see, kes teise üle pea tõmbas. No? Võrdsed poisid. Väga hästi. No aitab küll. Te olite ikka väga tublid. Aeg on vist hakata tunnistusi andma. Ja abiõpetaja jagab teile tunnistused. Nüüd te olete vanem päkapikud ja võite laia maailma minna lastele rõõmu tegema. Ja teed teile päkapikud. Avaldasa ukse, tunnus asi põlvesse. Siiski välja asun selja pööra vastu tuult ja olen teel. Tuul kõrval töötab, kõik mu soovid võtta ning nad kaasa viib. Kaugele nad kannab, tagasi ei anna, lagendiked laatest üle laias maantees muu vastuda. Tulenäpud võtta, tulevad sul sõita, kooti tundma. Tulnukõrval tõtta, unistused võtta ning kaob pikki teed. Kaugele nad kannab, tagasi ei anna, laulu nende ees. kus kord põhjatule jäävad vaid.